Ko e teuteu eni ʻe he kau tangata ʻa e meʻa toutai. Ko e kau tangata lolotonga peke eni e meʻakai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e meʻakai ʻa e tangata ko Toutai, ko e pulu mo e puaka, ʻalu fakataha mo e manioke loto. Mālō e siʻi ngāue ʻa e kau tangata, nau fakaʻofoʻofa ʻaupito e meʻakai. ʻOku sio mai pē ko e kau ngāue ena ʻa Toutai eni, nau. Mālō, mālō kau tangata ngāue. Mou sio mai ki he taʻahine pule ko eni ko e kau puke ʻa Toutai, taʻahine ko Lisia. Taʻahine ko Lisia ko e taʻahine ko eni ko ē naʻe noʻi mai he kau tama mei Haʻamoa ke haʻu ʻo pule ʻe Tonga ʻi he kau. Masiʻi ko ʻAfui, masiʻi ko ʻAfui naʻe lahi ʻene faʻa talahuʻi kia Toutai he taimi ko ē. Mou sio mai ko e pusiaki ena ʻa Toutai. Fai mau meʻa mautolu ka ʻi ʻo kai, fai pea ke ʻalu falemahaki, ʻalu ki falemahaki ʻo toe fakatokoto ai. Mou sio mai ko e mālō ʻene haʻu mai taʻe tuli he kau meʻa. Ko e foha siʻisiʻi ʻo Toutai ʻoku ʻasi mai ko eni. ʻA ia ʻene fakahela mo ʻene toe fakapiko. Masiʻi ko ʻOfa. Mālō, mālō Lisia. Ko e kautaha eni ko ē ʻa Toutai ko ē ʻoku nau sponsor e kiʻi kautaha ngāue ena ʻa Toutai ē. Ko e taʻahine ʻe taha Toutai. Mou meʻa mai pē ki he teuteu ʻe he kau tangata e meʻakai e tangata ko Toutai. Haʻu pē fakataha manioke mo e pulu mo e puaka. ʻOsi maau pē ʻi loto. Ka ko e foha siʻisiʻi ʻo Toutai, ʻa ia ʻene fakahela mo e toe fakapiko. Hello. No, ʻi fē hake? Fē ʻo mami? Okay, ʻi fē? Okay, I come.